Hagi tini Udaipurni Ma Tripureswari Temple taisa ketal khlaiui inauguration khlaijaka barar haktoni PM Narendra Modi ni bisingtui haike ajagao tabu kok thai achaui tongman hingkakai je Bubagra songno aro nihinjagya mane Raj poribar no ajagao nihinjagya tamoni bagi hingake nork jotono saimano chini Tripura 1949 ni sikang kaisa sadin Tripura tongmani raja songbai chini Bubagra songrok bai tuiduljak haike 501 BC o donno maniko chini Bubagra bo swlamani o Tripureswari Mandir haika temple no hake tabuk je Bubagra tong tomoni chini Bubagra product tong tomoni chini rajmata tong tomoni chini Tripurani Raj poribar tong tomoni omo Bubagra donno maniko ni je poribar no mo bini bongso no hake tumani bage bos swlamani hingaka o Ma Tripureswari Mandir temple no hake tabu omo ketalke inauguration khlaijak ongakai chini Tripurani Raj poribar haika Bubagra songno tumani bage invite khlaijak ang ajagao amono tui kwbangma Tripura mothani leaders rok saronji chongrok kok salaijak tei kwbangma Tiprasa rok amano tui tabu kok salai tonglaio bokhan mani kok omo Laibuma ni kothomani kok kokungkha omo tini ভারতনি প্রধানমন্ত্রী যতনি না প্রধানমন্ত্রী তাই ত্রিপুরেশ্বরী মন্দির ওমো বুবাগ্রা দৈন্য মানিক্য বচিনি ত্রিপুরা হাস্তেনি 145 কিং মানে 145 তম রাজানি আমালো সালাম জাগো এবং 1501 খ্রিস্টাব্দ মুসলাম জাগমানি তাই ভারতবর্ষনি 51তম পীঠস্থাননি বিসিঙ্গ কাইসা খবজাগুম একে তাবু কখনখা ও জাগাও যে রাজ পরিবারনি খরকসানো পানো যে আরো নিমন্ত্রণ জাগনে তাবসো পর্যন্ত আন সাইমে আখো একে কাই বুবাগেরা নব আরো ইনভাইটেশন রিখা নে আন সাইমে আখো hake o jagao Bubagra haika rajarokni bongsono jeskapano nihinan nangmani tumani bagi himale omo slamnai ka donno maniko 1501 খ্রিস্টাব্দ hake amo Bubagra tai chini Tiprasani je bongsono amo hake amono se ajagao Tiprasarokni khoroksabo mubungkhang nugya tai Bubagra ni family Tripurani je Raj family ni khoroksani pano bumukhang nugya hake tabuk tongne je Bubagra bini family hake je bini agini je raja tongnai donno maniko 1501 খ্রিস্টাব্দ Ma Tripureswari Sundarini je temple haika mandir tangi klangmani agi 400 bosor sikang hake tabuk je amo ketal khe je inauguration khlaimani amo ajagao bongni je family ni member khoroksale tongnani nangmani Bubagra no tonia phano even je tabuk MP tongui tongnai bini bibi haike bini bai Kirti Singh Deborma bono phana toni neni nangmani tumani bagi himale bobo kaisa Bubagra songni family ni kaisa royal Tripurani royal family ni member no klayo haike bono phana toni neni nangmani haipana ajagao khoroksabo nugliya bumukhang haike o jagao tomo Tiprasani je Laibuma no borok amantike sokomorne naimada klai je atem palangno tesa ketal khato slamo haipana je a jagani je history tongmani amoni je Laibuma tongmani amo tabuk kisapano khorja jagli haisi amo chini donno manika Bubagra song slamjangmani tabuk je chini Tripurani je Bubagra songni je generation haika je bongni jati gosti haika je bongna agini je Bubagra songrok slamani amo tabuk bo sokomorna naima hainyo klai tongkha amo Tiprasaroni konphana aja khorja jamani krika konphana Laibuma haika history ro khorja jamani krika nor wanji bo songrongni khogo khranai je social media rogo je bong ulta pulta ke sawi tong haji Tripura chini se haji je Tiprasaroni je Laibuma rok kubuni je national media rok nukhakai hake je YouTuber rok hake kwbangma je institute rok amoni bisingtui teacher rok je kwbangma Tripurani je Laibuma rok sagakai Tiprasaroni o jagao bomo Bubagra hake wanji bo songrok bahake o jagao amte hake majority ingi thangka o jaga phaimang ayangnar ni Bangladeshi ni hake o Tripurani je Laibuma kubi rok no saikhnai ka borok amono chajagiango amoni bagino borok tini amte hai khlainani nakana haisi kubi koksana thangka o jagao amoni bagino je Bubagra songni je Laibuma rok borok tiklailia je Bubagra songno o Ma Tripureswari temple haika Udaipuro tini mandir udghatan khlaimani haika inauguration khlaimani a jagao Bharat haktorni PM Narendra Modi no to invite khlaikya haika o jagao Tripurani CM Dr Manikya saha bo tongo haipano Bubagra haika Raj poribarni khoroksabo o jagao nukjaglia tamoni bage omo amte haike je history si phunukjak tongo jagao Bubagra song slamani haike Bubagra song no oro norikhi ka haisi Tiprasa no norikhi ka Bubagra song nor kamane Tiprasa nor kam nor bhaima tong community bisinti ke shahoriman haike nor video na sajak like rudi ta share khlaji joto Tiprasa ni thani no Tiprasa rok ekdom muna khlaijak hasi hambai